Jadi batuk itu bukan penyakit, dia adalah gejala dari penyakit ya. Kalau dari penyakit paru itu ada yang namanya dari infeksi dan non infeksi. Infeksi yaitu ISPA yang kita bicarakan fokus pada pagi hari ini. Ada lagi TBC, ada lagi nanti yang dulu sempat heboh pneumonia, bronkiektasis dan lain-lain. Kalau non infeksi yaitu kanker, asma. Nah, ini non infeksi karena asma dan kanker ini bukan karena ada bakteri, ada virus dan lain-lain, tapi ada faktor pencetus ya. Kalau penyakit ekstra paru juga bisa menyebabkan batuk. Ini mungkin paling sering juga nih teman-teman semua, GERD, ya kan? Ada gas lambung yang meningkat ya, menyebabkan batuk. Rinitis atau PND, postnasal drip. Jadi kalau rinitis itu kan yang kita suka bersin-bersin pagi hari ya. Nah, dan suka ujung-ujungnya nanti jadi sinusitis. Nah, penyakit jantung juga selanjutnya bisa menyebabkan batuk, yaitu CF atau congestive heart failure ya. Ada batuk akut dan batuk kronis ya. Jangan salah loh penggunaan akut dan kronis. Kalau akut itu durasinya kurang dari 3 minggu ya. Kalau yang kronis itu durasinya udah lama nggak sembuh-sembuh nih batuknya. Lebih dari 3 minggu itu sudah masuk ke batuk kronis.